10 story inna one, guys. Rose upgrade from side chick. A lie? Yo, tune in now and stick around to the intro. Welcome back, viewers and subscribers. Wah gwaan, bless up unu self. First and foremost, a hold on deh wid di latest mix up and mix down. So over yah so, yuh get dem something deh. So subscribe if a yuh first time, yuh see mi? And guys, a weh da dog yah come from? Like, unu a see wah a gwaan? Let mi show yuh. Mashallah. All now, mi nuh know weh da dog deh come from. If unu know, do comment. But anyways, dat bredda yah wid Rose inna di car, I think dem seh him name Gino. Something like so, yuh see mi? So it's a music video. So tek dat out a it, otherwise from a music video. Rose upgrade from side chick, a nuff girl can go inna front seat. And mi nah go tell no lie. Yuh see mi? Yeah, goodie bops. All ting left fi yuh do a yuh fix yuh face. A yuh best face dat. It nah go work, yuh know. Nah go work. Alright, guys, so if unu mek it dis far inna di video, bless up unu self, yes, right. Anyways, so Queen Nicki and dis artist, new artist name Sanka, have dis video a go round. If unu can look good, unu see seh dog stand up stiff. Yuh see mi? A nuh my business dat, so tek dat out a it. What mi really a talk bout is how di video full a chemistry, cause bare people a talk bout it. Dis a one a di hot soup dem right now. Yuh see mi? And da girl yah was Marvin the Beast one time. Him breed it still, but just fi see how di man a deal wid her girl, wid him girl dog. Mi a tell unu, yuh see mi? Pray how di gyal a look inna him face and some tings. It's like, Jah Jah. Mi a go lef it here wah gwaan. Unu might a seh, "Oh, dis concern mi," or whatever, but pray dis. One video a gwaan, mi a wine pon my wife and somebody a feel up mi wife, yuh know, mi a tell yuh bout bwoy a fuck gyal. Cause Marvin, a yuh mi come bout today. Cause mi see seh one a Jet Life dem. Yeah, a fuck fi yuh woman. Every gyal a seh cocky big. And a it Nikisha want inna fi her belly deh. When yuh Sanka? Yes. Hey, hey, hey. Bad man. A one ting mi a tell yuh, yuh know. Yuh see what is getting a bed? Yuh see what is getting a fucking bed, bad man? Yuh haffi waan get dat bed inna life, mi G, because, hey, mi memba one time yuh have Nikisha, everything a gwaan good fi yuh, mi G. Yuh too much high so, like when mi walk inna party wid Camille. Mi a seh, "Bumboclaat," everybody a seh, "Beast Boss and bumboclaat Nikisha." Hello, Beast Boss, unu go do tune it, lick it, claat. Mi a seh, "Bumboclaat." Yeah, BC. BC, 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 'cause a woman breed dat and put inna one shot inna her belly. Bang, bang, bang. Yuh see mi now? And mi a seh, "Yo, yes. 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 Yuh bwoy a gwaan good. Bwoy a gwaan good." Beast Boss a run di place. All a fucking gyal weh deh pon teacher spec. Mi a bumboclaat ting. Mi a seh, "Yo, watch a rass yah." Mi a seh, "Yo, Jesus Christ, everything a gwaan good fi Beast Boss." Den Gold God, wid di freaky life, dat bredda deh, did put him out and seh, "Hey, di bwoy inna fi him room smell like one toilet." And mi a seh, "Mi bumboclaat." Di man seh, "Mi haffi throw out di whole a dem, him and Young Beast, Baby Beast and Triple Beast." Mi a seh, "Weh di bumboclaat, how some beast a did inna yuh place, my G?" Di man seh, "Him deh smell like one bumboclaat Pampers full a shit to bumboclaat." Mi a seh, "Yo, Jesus Christ." Mi a seh, "Yo, a so bloodclaat Beast Boss just a fall. Likkle by likkle, Papa just a drop pon him mouth," and mi a tell yuh seh a mash up him face. Mi a seh, "Jesus Christ." Gold God seh, "Jesus, di bwoy a nuh money, dem bwoy a bare ground dem a sleep pon." Mi seh, "Jesus Christ, big up Boyz, yuh know. Big up Boyz Entertainment, yuh know it go already, yuh know, di whole studio life and di whole chefs and di whole work and di whole city, yuh know. Sanka, yuh know. Watch out, mi nuh reach a yuh yet, Sanka. Beast Boss deh deh, him and bloodclaat Hero catch up, 'cause yuh know seh when a Hero tussle wid yuh, a nuh joke, a bumboclaat. Hero seh, "Go and buy a bed. Yuh lie down pon From bumboclaat cardboard inna room. Him deh stink like bumboclaat shoes. Mi a seh bumboclaat, di man room stink like one a foot a shoes dem. Mi a seh a joke tek dis, daddy. Mi a seh, pa, a wah? Mi seh BC cyaan come back from dis. BC do him ting, do him bloodclaat ting, and mi defend bloodclaat BC. Mi seh, BC, nothing nuh wrong. All of us sleep pon ground before, BC. All of us sleep pon ground before. And a nothing if yuh nuh have no bed. I mean, yuh a go a party, yuh a look inna yuhself now, yuh a go buy a bed, everything a go crisp fi yuh. All a dat inna Nikisha stay wid yuh inna dog, inna bed inna dog, and di woman standing deh, mi a seh, oh, Jesus Christ. Jesus Christ, people. Look at life. Mi seh, a cyaan life. Dis a life? Hello, life. Wah gwaan? BC seh, I am not shame. I'm going to be. Mi still send money go gi mi pickney a rent. Nikisha drop a bloodclaat tune. Mi like tell story inna story time. Hello, wait. When Nikisha drop him tune, a seh, a one a di bloodclaat idiot baby father dem, all workless boy. We done know seh him nuh bed already, so we know seh him a one waste man fi true. Yuh get up like bumboclaat Tracy. Beast boss, yuh come and seh, yes, mi nuh inna bed. But mi tek care a mi pickney, dirty bloodclaat gyal. A seh, yuh did a trace like one whore, yuh know. A so when yuh baby mother did drop di tune, yuh did a trace like one fucking bitch. And when yuh a trace and yuh trace and yuh lab and yuh bumboclaat tongue inna yuh lab and yuh tongue inna bad man. And yuh gwaan and yuh gwaan and a come and a slap yuh up. Inna yuh bloodclaat tight suit dem weh yuh ever wear, 'cause yuh pants dem nuh tight inna tight suit dem deh, yuh know. When yuh look pon bumboclaat Beast Boss, it look like when time Superman put on him outfit and ready fi go save di bloodclaat world, yuh know. Suck hard, yuh know, yuh see him calf dem, yuh know, suck hard, yuh know. Bad man, yuh know. Mi a seh, Jesus Christ, Beast Boss cyaan get no worse than dis, di pussyclaat cyaan get no bumboclaat worse. How it a go get worse? Mi a seh it cyaan get no worse because dem bad man. Mi nah go mek, mi nah go tek certain ting, yuh know. And then, watch yuh gwaan now. Boop. Inna yuh bumboclaat, di man life gone straight cross him eye. Beast Boss, mek mi help yuh bawl, dawg. Mek mi rest mi hand pon yuh shoulder. Bad man, this is a MAGA man, bad man, Beastie. Beast, because yuh likkle, yuh know, bad man. Yuh likkle. Yuh body likkle. Yuh is a likkle youth. Mi hear seh dis a bwoy a cocky very big, and mi have it right here, so di gyal dem a seh, yo, a him dem a bumboclaat recompense fi di head, and a seh, yo, yes. A dis ya man ya, dis ya man ya fuck yuh baby mother, bredda. Look ya. Sanka Jet Life. See man deh, look how man, look how di man wid yuh baby mother inna yuh hand. Look how yuh baby. Hold on now. Look pon di, if bredda, if a fi mi baby mother, somebody have, somebody cyaan have Camille. Mi notice so. Yuh see one gyal a rub up Camille body one day when time mi deh a DC. But mi deh inna mi liquor, mi never bumboclaat see it. Mi never bumboclaat see it. Mi seh, Sanka, fi hold yuh naked. Di man hood big so till yuh baby mother haffi naked, bad man. Yuh baby mother haffi bumboclaat naked pon di big hood down deh. So mi a tell her seh, mama, plaster. Mama, tek yuh pussy and plaster it pon di bumboclaat crocodile teeth. Mi seh, mama, siddung pon di, quiet down pon di bumboclaat crocodile teeth. And a wine up pon di bumbo. Watch ya. Look pon di bumboclaat crocodile teeth weh yuh baby mother wine up pon. Look pon di crocodile teeth. Di man bumboclaat crocodile teeth a bust through him pussyclaat brief bottom deh. Di man brief cyaan hold di crocodile teeth. Mi seh di man. Di man crocodile teeth a drop outta him bumboclaat brief. Inna yuh baby mother bumboclaat hole. Look pon yuh baby mother titty. Inna Sanka bumboclaat hand mi, a want a song dem a do. Mi know him fuck. Look pon di quality cocky weh a go up inna yuh bumboclaat baby mother, bredda. Memba, yuh know, a three chicks yuh have, yuh know. Look deh. Mama cyaan even chop wine. A wall mama a climb pon, bad man. Papa Jesus. Look pon Nikisha. Jesus, mama nuh waan come offa di bumboclaat hood. She don't want to get up. She do not want to ease up off of that fucking pipe at all. Did we almost have it all? Did we almost had? Mi seh di whole around a Boise. Memba, yuh know, Boise Entertainment, yuh know. Boise Studio Life, yuh know. Boise dem, yuh know. Memba seh a dem yah, man. Memba seh Sanka yah right now. Di man a swing di whole a di bumboclaat crocodile tail inna yuh bumboclaat wife, inna yuh baby mother. No bwoy cyaan a deal. Look pon dat, I woulda kill, I woulda murder Camille. I woulda fucking charge, I woulda charge, I woulda fucking, I would be fucking somewhere lay down inside of a pen or one fucking. Mi seh, look yah, mi G. Look pon di crocodile tail. When gyal a lef unu, when gyal a lef unu, Marvin, yuh see weh likkle cocky talk? Yuh see likkle cocky? A dem ting yah talk. A dem ting deh likkle cocky cause dem big hood deh gyal want inna dem bloodclaat gut. Look how fucking Nikisha looking happy. That is a satisfied fucking female. Raw pussy pon bumboclaat cocky right there. Raw, raw bumboclaat pussy. Raw. Inna yuh baby mother gut. Di man raw inna yuh bumboclaat baby mother, di whole crocodile tail mama feel. Di man would stretch out fi yuh baby mother. Mi know him man up inna dat deh bumboclaat gut deh a swim up like a nuppy fish. Sanka jet like di man a jet up all up inna her bumboclaat hole. Look how di she a look down it. Yuh see when gyal a look down pon yuh dem way deh? Yuh have three chicks hood, yuh know. Yuh cyaan know dat. Yuh cyaan know dat. Mek yuh cyaan know. Yuh see through yuh woulda three chicks hood, yuh cyaan know. Yuh see when gyal a look down pon yuh dem cruel way deh, bwoy. Yuh inna dem bumboclaat gut, man. Yuh inna dem bumboclaat gut. Yuh see gyal love bumboclaat big hood, love dat. Love big raw bloodclaat hot hood inna dem bumboclaat belly. Yuh see yuh baby mother satisfy fucking bitch. But she funny with more while still, she talk some things still. She waan hold him inna him bumboclaat locks dem right now and just a ride off him bumboclaat crocodile tail. Di whole a di bumboclaat mutant of a bumboclaat hood weh boss have deh tiff up inna yuh baby mother belly. Right yah now, I couldn't live through this. Woulda poison mi bumboclaat self already. If yuh never see this, mi mek sure I bring it to yuh, yuh know. Brought to you by TV Bumboclaat J, yuh know, mi friend. KFC, sing a song wid yuh advertise right yah now. Di man a sing up inna yuh bumboclaat baby mother belly. Business bout unu. That was my baby mother gut. Him a di, look pon di man crocodile tail. Look pon di man, look pon di breeder. Mi nuh know nothing. Di man fuck wid yuh baby. Nothing mi nuh know. Bloodclaat yuh. And a mek tune and a fuck out yuh baby mother belly. You cannot fuck yuh baby mother like that. You do not So she nah get same woman?